Lfayda tameqqrant, tura ma nxeddem akk lasbab nekfa, yezmer merra merra ur nettaweḍ ara nnatiǧa. Nnatiǧa. Dagi ad d-nawi laya-nni i ɣ-yesteɛlem Rebbi ɛezza wa jalla, i d-iqqaren deg-s: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Tura ma yella newwi akk lasbab, yezmer ad as-yini win, ccix, nekkini ɣileɣ kada, d Rebbi i yeẓran anda tella, anda yella lxir. Afeg Rrasul akka i yesteɛlim, pendant ma ixeddem yiwen, yettak-asen lasbab kada, kada, kada. Asmi ad d-tas nnatiǧa, ad d-yini: قدر الله وما شاء فعل. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. Tigad-agi tura, nesɛa lḥeqq ad t-id-nini. D wagi d ddwa-nneɣ, ma yili ur newwiḍ ara ar lmerɣub-nneɣ. Ama ad newwet ukli par moins, amek i qqaren akk acu d-nnan lasbab-nni. Mbeɛd ad d-nini Allah, Allah ɣaleb, neɣ ad d-nini ulac zzher, neɣ ad d-nini kada, qqaren-d lɛulama: كلمة حق أريد بها باطل. D awal iṣeḥḥan, walakin tesxedmeḍ mačči deg umkan-is. Kif i ixeddem Rasul sallam. I wagi ad yazzel deg ubrid, yernu la vitesse, mbeɛd ad ineɣ ḥedd, ad tcekka tin d lmektub. بارك الله فيك. Mṣafa lehdur-agi. بارك الله فيك a lḥaǧ. Ɣef annect-agi d-nenna ssunan-nni d-nenna zgelina. Txalfeḍ leqwanen i d-ifka Rebbi, nnatiǧa tban s anwa tleḥḥu. Tleḥḥu ar lmut, tleḥḥu ar kada, tleḥḥu ar kada. Idan tenɣiḍ iman-ik, Rebbi ad k-iḥaseb ɣef annect-agi. Rebbi ifka-d leɛqel, justement, wakken ad nefhem leqwanen-agi, ifka-d l'irada u lḥurriya i wakken ad nexdem, ifka-d lɛazima i wakken ad nerr ar zdat, mbeɛd ad nedres, ma neɣli, ad nedres amek i qqaren akkagi tura ɣef ayɣer, ad nwali lasbab, ad nɛawed tamuɣli, daymen ad naweḍ ar nnata'iǧ, amek wwḍen inselmen imezwura, uɣalen, amek i qqaren akkagi tura, d tiftilin di ddunit, tḥeḍren, wwḍen ukli ar tmussni, wwḍen ar lxir. Ncallah ad d-isban Rebbi, ncallah, taftilt-agi i ukli wigad i yesɛan uguren daxel-is. Akka. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa.